Salud mental, nos mester no mira salud mental como m'a bisa algo, bo tin diferente fase, un forma di bisa, pero e punto unda nos ke stress ta pasobra nos tur ta sufri di dje di un of otro forma, un mas hopi ku otro. E punto ta pasobra nos tur un of mas okashon a haña nos den un situashon di un stress. A haña nos ku nos a burnout, bo sa sinti bo tin un burnout na trabou, pasobra ku anto e no ta algu bo a bisa ku bo mester sinti bo mes malo pa kuné. Ta simplemente nos mester siña no bisa dirigí nos mes, kontrolá nos estado emoshonal. No ku nos ta pèrdè, nos tin ku siña kon pa atendé situashon. Paso den un mundu ku nos ta awor, un mundu ku ta, no bisa ku ta kore, bo ta haña bo tin ku atendé lihé. Manera por ehèmpel, just komo ehèmpel di un mayor. Mayor mester e ta lanta medio tempran, prepará skol pa su yunan, hiba e mucha skol, bai trabou, 12 or ta sali bèk, buska e pa e mucha na skol, pasa buska kuminda, hiba e kas, i biaha mester bai bijles, i biaha mester bai un otro les, òf mester bai huishoudbegeleiding, dja e bin trabou bèk. Bo por imaginá bo i bo tin un bo kompromiso tambe na trabou. Ke men esaki salud mental ta pa tur hende, no ta algu pa bisa ku bo ta sufri di un pa bisa di un malesa ku bo mester wòrdu interná. E ta mas bien pa abo handle bo salud mental, pa bo bisa kaba no solamente bo tin ku kome saludabel, pero tambe bo tin ku biba den un ambiente saludabel. Anto via esaki nos ke yuda, manera di bisa e ta un komienso, e ta un aporte ku nos ta duna kon bo por hiba un bida positivo i resiliensia. Unda ku bo ta kuida bo mes, pero tambe bo ta kuida otro. Tuma nota ku bo pregunta awor den entre diferente generashonnan, pero bo tin hopi hóbennan, bo a bisa na skolnan ku ta sufri di esaki, den sentido ku nan e a bisa e peer pressure, e preshon na kas, kisas e situashon no ta fásil. Famianan ku ta di diferente konstelashon, osea, yunan ku ta lanta ku mama so, òf ta lanta ku tata so, òf ta lanta ku ban bisa problemanan den famia, òf situashon ban bisa finansiero, sin trabou, osea tin diferente puntonan ku ta hasi, òf mama òf tatanan ku ta traha dos trabou. Tur esakinan ta trese e preshon riba un hóben. E hóben ta den un, ban bisa, e ta den eksamenklas, e tin mas ruman. Tin diferente puntonan. E ta konta, p'esei nos a bisa e ta habrí pa tur generashon pa ku esaki. Mi mes a kaba di bin di un konferensia 2 siman pasá, unda ku nos a trata esaki tambe komo un di e puntonan, unda ku pa lokual ta trata Lions Club di tanto Norte Amerika i Karibe a reuní, anto un di e puntonan tabata esaki. I mi por bisa bo ku den tur e seshonnan ku tabata tin, esaki ta e seshon mas bishitá. No tabata tin stul sufisiente pa e hendenan por bisa pa akapará e atenshon, e interes pa esaki. Anto ora bo partisipá den esaki, bo ta sinti un relaho pa bo mes. So bo ta rekonosé, so bia tambe Fara nos no ta rekonosé, pero ora bo riba bisa, no, bèrdat, esaki ta situashonnan ku e ta kita mi for mi focus, e ta kita mi for di mi meta ku mi tin diariamente, e ta kita mi for mi meta ku mi tin komo mayor, un meta komo profeshonal. Esaki ta yuda bo, e ta duna bo tegengang. Esaki lo por ta un komienso tambe pa bo hasi mihó uso di bo mes i al final hiba un bida mas positivo i tin mihó resultado.